nkag mus tom lub hnab. Nej pab yawg, yawg twb poob deg lawm. Yawg tsis tawm li os. Hnyav tshaj. Yawg ua ti hauv av lawm, muaj ti hauv. Tsis ti los ntshe dhau ntshe. No tej tseem tseem dhau ces. Lawv niag npawg, Npaj Tub niag ko phim nroo niag kawg yom. Kom yawm tub txoj no kuv yawg tsheej, koj tus no tsis kam mus. Ntshai tuag, ntshai tuag thiab. Ua sab tes thaiv taub hau os. Lawv tus taub hau loj, tus kub lug. Luaj ntawd xwb mas tau. Luaj ntawd xwb niam loj niam ntawd tsw tias. Lawv ob niag ko saib rog pheej xwb. Ntxawg thiab zaj thiab theem. Lawv saib tiab tod. Ntses npuaj koj mas laim tau. Tab sis maj mus ntes heev. Mas tod, xeem mas nais đừng hỏi. Ib caw. Yuav thaum twb tsis no kav nyuam qhuav ntes no los tus yawm ntawd npawg Hwj na, zam peb caw tias tsis kam muag. Tsis kam muag. Yam no ua lawv ua tsis noj kav, yam no muag kiag twb lam tau ib caw. Neb qhawv, rub ob qho ko ua ke mas. Peb tuag ko biết đâu mẹ sống chết thế nào, ib yam no peb npaj no. Nej kuj mam tos yawg. Kuj mam tos yawg thiab. Paub li os. Lawv mus tom roob Kaim Qua tshav ntuj no, dhia poob hauv ke na kawg tau. Cov no mas roos li tes mus tau. Muag tag, 108 caj. Maj xuas ntse tshaj li. Ob tug tsis nqa thoob tuaj. Nyiaj, tsis nqa thoob tuaj. Qab ntev kawg. Nkaus ceev kawg. Kav tsum ko, kav tsum ko, lawv tab tab tsis nqa thoob tuaj. Koj mus nqa thoob tuaj ib xoj. Nqa lub nyob lub si no. Noj kiag kav zus tej lub tib si. Tes nyob twg os? Ces tsam no tseem kom yawg mus nqa, nws tso ib dub kawg. Pov kiag saum no ib pliag mas khaws. Tab sis tom no mas tias kom nplau me tom rau, tab ntshai tau hauv maij lais ntoo xwb. Pov nram. Nws txog qab hnab twb tsis hnov ces nti li os. Muab kav tsav kom tso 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 tso. Kav tsua an di. Vov di, thaiv di, thaiv di, thaiv thaiv. Qab los saum toj no mas. Ntas yog koj tsis kheev hlob li. Ntev kawg los xwb. Pov me tub, tso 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 me tub. Tus tsov kom loj ko ne. Tus tsov kom loj no, tus ko ne, tus ko ne, tus hoob tus ko ne. Tso los tom no, tus ko, leb tus ko le, leb lub tus ko ne. Leb tus nws hoob ne. Tso tso tso. Tsis tau tau npov.